الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ражаб, ШагӀбаналъул хиралъабазул хазина рагьани бокьилищ нужее? Хириял моцӀазул нигӀматал тӀадлъун тӀуцебе хъурщани квинищ нужеца? Киналго лъикӀлъаби жанир сокӀкӀараб сундукӀалъул кӀулал кьелищ нужехъе? Кьер-кьерал пихъазул цӀураб ахъикье бокьараб бищизе риччалищ нужго? РахӀматал чвахулеб баркаталъул моцӀ цӀилъараб батаги дин исламалъе, Аллагьасул моцӀан цӀар тараб шагьру, тавфикъ кьеги нижей дур адаб кквезе. Тавбуялъул гъафу, гӀатӀидаб заман, гӀадада биччаге, диналъул вацал. Дагьаб гьабуниги гӀибадаталъул гӀемер, кири щолин, воре, тохлъуге. Ражаб моцӀалдаса цо кӀал ккурав чи Фирдавс алжан кьун кӀодо гьавула, кӀиго кӀал ккурасе кӀицӀул цӀикӀкӀараб ажру, кириги хъван рази гьавула. Лъабго кӀал ккурав чи жужахӀалдаса лъагӀалил манзилалъ рикӀкӀад гьавула. Ункъо кӀал ккурав чи чорхолъе кколеб квешаб унтудаса цӀунун хьихьула. Щуго кӀал ккурав чи дуниял тун хадуб хабалъ гьев цӀунула гӀазабалдаса. Анлъго кӀал ккурав чи моцӀрол нур гӀадаб гвангъараб гьумергун тӀаде вахъуна. ЖужахӀалда бугеб анкьабго нуцӀа анкьго кӀал ккурасе рахан батула, алжаналда бугеб микьабго гъафу микьго кӀал ккурасе рагьун батула. 11 къоялъ кӀал ккурав чиги къадру кӀудиязул мухъилъ вукӀуна, 12 кӀал ккурав чиясда алжаналъул кӀиго халгӀат ретӀула. 13 кӀал ккурав абуни, кванан гьекъон тола гӀаршалъул рагӀдукь, 14 кӀал тӀобитӀарасе сайгъат гьабулелъул бицун кӀоларо. 15 кӀал тӀобитӀарасе тӀолго малаикзабаз рохел баркула. 16 кӀал тӀобитӀаразда тӀоцеве вихьула БетӀергьан Аллагь. 17 кӀал ккурав чиясда сират бахунаго къо бихьуларо. 18 кӀал ккурав чиясда зияраталъ щола Ибрагьим Халил. 19 кӀал ккурав абуни, Адам авараггун, гӀалайгьиссалам, мадугьаллъула, 20-абилеб кӀалги тӀобитӀун ккуни, тӀолго мунагьазе кафаратлъула. 30 кӀал ккун моцӀ тӀобитӀани, тӀасан гъаватифалъ гьесде ахӀула: «Я валияллагь, дуй кӀудияб рохел, халкъго пашманлъараб захӀматаб къоялъ». Гьаб чӀобого щвараб нигӀматалдасан пайда босуларев гӀакъил вукӀунищ? Ракъварал беразе чвахулеб дару диналъул кӀвар бугес тун бегьиладай? ЛъикӀабщинаб гьабун, квешабщинаб тун, тавбу гӀемер гьабе гьаб моцӀ аниги, гьаре Аллагьасда игӀтикъадалда, иншааллагь, щвела гьелъие жаваб.